si Justin na bugju do si Justin jalan na ringgas moksikola. Dinalau muli bana sahali sian persikolaan di ida masa daraja na moghoda masedoras morejak hodai di bain. Dang piga dan nari di ida si Justin mapeak di dalani sada bukusan na merbet. Dongi di joput ma bukusani jala di pamanat ma manangaha di bagasan jadi di ida ma 10 rupiah do habe di si. Las tutup ma si Justin ma mognida hepengi ay dina rohana las magwani damang dohok dainang molo ulion rupiah untuk nasida asadong pasida hanon nami dong songoni ma dipikiri rohana alai sapo satokin nari muse malubuk ma tartok tamadok hepeng ni raja odeng doi panako doho molo ditiopo hepengi dongi mandigo diolois Justin ma masih dongi mandigo diolois Justin masih paingot ni takok tok nai jadi dogma di bagasan rohana atong hupaulak mahepengi. Dongi morikat mai bana na gogo jadi dapot sama rajai na magadian di jolo ni sadalapo. Dongi ni nas Justin ma madok ibana alera janami na agoan dohamu nakin. Deon ma hepeng muna na jupangau di dalani. Jadilah si tutuma rohani rajai mida si Justin di lion matu ibana sahupang bainupana.